Assalamu alaikum. Dakika. Namnipve, Narindjiye ba ngasi ndasi na wadzadze hatru leo ye groupe clientèle Shamsia Nour, rangu iho Paris, narindjiye ha wendji mana ngapvo za nyumeni na zindji ikao wandza wazieleze wa Komori. Narindjiye, narindjiye, narindjiye. Voilà, yapvo nge naritsimlatsizeni wakati mwindji usiku wa leo. Ikao leo djumwa iwazao tarehi, leo fumbili, afwan, fumbili iwazao tarehi 28 mwezi wa juillet, mwaha 2024, ikao ngasi harumwa mpango mada mahususu, ikao ngarilahikiu ngasina ma invité spécial, wadzadze hatru, wanashe hatru, ikao djihundra harumwa entsi ya Ulaya yaani Farantsa, rangu iho Paris, ikao inde clientèle, ye groupe clientèle Shamsia Nour. Ngaridjuwao ukaya ye groupe clientèle Shamsia Nour yatrendelwa ni Shamsia waye, waye, waye. Harumwa mdji mtukufu wa Ntsindzi, ye mdzadze hatru woyi, mwanamshe hatru woyi, ikao yazaliani haka yoka harumwa entsi ya Ulaya yaani Farantsa, ni rangu iho Paris. Ikao hapanga le shama linu, ikao hadungana nde na wananya, wadzadze wahe, mabani hahe, wanashe wahe, ha udjipanga ili wasaidie ye mwana Mkomori, haswatan wausaidia ye ze madrasa, voilà. Wausaidia ze madrasa, wasaidia misihiri, wasaidia ndrongoo zindji sha haswatan, waudjibaze harumwa ye madrasa. Yapvo nge handani ndotso mbushiriani khairi, djumwa ya khairi na baraka, rimbushirieni usiku mwema, ntsosa na salamu ndo djumwanyu. Yapvo nge ye groupe clientèle Shamsia Nour, eka nganyi prêt, namnipveshe demande, ili rimlahikini. Yapvo nge ngamdjo lahiki wanashe hangu, harumwa ze nyudo za Sada N, Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni, bal hata zila mbawa matangazo ikao su sharikiana zontsi, ili ridunge ze ndjema zinu. Yapvo nge ngamono demande tsenu yapvehwa, woyi nde mwanamshe hangu, la présidente, madame la présidente, Abdou Kamaria Shamsia Nour, narimrenge, voilà. Abdou Shamsia, tsirenge ye invitation, yapvo pvaha ndo tsolinda riparise. Hata ye groupe clientèle Shamsia Nour, wadjo do undjia, tsina uhantsi hombushiriani djumwa ya khairi ya baraka, ngamono wadzadze hangu, Nuru Zambepvoni, Suraya Zambepvoni, ikao tsimwambiani nde groupe clientèle ya Shamsia Nour, ikao nde itrende ya waye waye ngamonao, ikao hata mtsodjo ona wadzadze hatru yapvo nge msamrambu we hadisi. Wadzadze hangu, kausa helila wiyo. Shamsia, kausa helila wiyo. Kausa téléphone. Voilà, c'est bon. Voilà. Ngamdjo niswamihi, heli napvaya, ngamonao kana, mana ngamdjo kaya, mi mndru wa hazi zindji, mi mndru wa djendo, yapvo nge ngami en motard, leo dimanche, e ma motard de la lune, e ma motard, woka harumwa balade, harumwa course, ili riteme mbapvi. Sha, baada inu miadi djadene, miadi djadene, kausi kasi renge ndami na groupe clientèle ya Shamsia Nour, haswatan nde mdzadze Yongozo, ili ridje rike usiku wa leo. Ngamnishiyao? Shamsia Nour, ngamnishiyao? Ngarishiyao. Namrongowe mbapvi, mimi ntsumwishiyani. Mimi ntsumwishiyani. Namrenge, keke tsoka ngamdjaibaya, mana mimi ntsumwishiyani. Mwangaliye ndo, ntsudjuwa. Mana toujours, ndrongoo za heri hama nda zinu. Hene sa randzo rike ndasi na ye groupe clientèle, bo tsoka wana hitilafi, sha leo, alhamdulillah, rindjia direct, sha idja toujours, ngapvo mna shaka, mana Ye son yahawo ketsi hudja, ntsuishiya. Kutsuishiya, toujours. Kutsuishiya. Ngamwishiyo hambwani ye ba inde son hunu, mana ntsino ne ye son ntsi heza piya hunu, ngamumwishiyoni hamba pvi swafi. Ya baha. Mara, ziba ngamumwishiyoni hamba pvi. Ngamumwishiyoni ana mrongo mbapvi tsena. Salam alaikum. Voilà, alaikum salam. Mes chères sœurs, mes chères mamans, mes chères sœurs, maman chérie. Nambari za mtsana, au rambe tasi, mana djo mkinisha kaya Farantsa yo kasi tasi, oni hunu ngasi mtsana, déjà 13h34. Wadzadze hangu wa baraka, nuru za mbepvoni, surwa za mbepvoni, madjisa harumwa ze nyido za CBN. Handani ngamdjo mbushiriyani khairi, fumbili ya baraka, nimkusudiyeni ze ndjema, na umwambiyani ntsosa na salamu, ndo djumani, yapvo nge ulemengu mridungao, harumwa ye CBN, Comores Dunia News. Habari za Ikoni na Moroni, ngamridungao wadjau, harumwa ye Chaîne Libre des Comores, wadjau, harumwa ye SMC Mbeni, Mwongozi FM, Mbeni 9, Mtsamdu 77, Solga Plus TV. Zaidi ya mbawa matangazo 15, mdjumwa yapvo kauripatana, haudo mnikani ndjema zenu holiho, usiku wa leo ngasi harumwa ndjema, mana wadzadze hatru wanu, raili rahare djawanika omrongozi na mrikarishiye radhi nitso mwaonesani mbapvi, wandru wadzadze hatru kao walawa harumwa ye groupe clientèle, Shamsia Nour kao mwono ye mfaume wahasho, mdzadze hatru, mwanamshe hangu, tsuo ikao. Shinu shama shadjihantsi, ha usaidia ze madrasa. Bo utsangia ze madrasa, ye mabarasio, ye misihiri, wakadha, wakadha. Bo leo, riwalaiki usiku wa leo, ridje rike ndasi nao ha barnamaji za nyumeni ikao wazitia ndziani, yapvo nge madama, si uonesa ukana madjanazi, udjipva nazi, udjipvo nazini, yapvo ngaridjo mnika, ngaridjo wanika ze micro. Na mwadzadze hangu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo renga benge dakika ndraru nne, heni mdzima ndanyi, yalaulie owa Komori zaidi ya wandru madjana, déjà so ngaridjo uya beze ntosa za kiislamu, ngesa ila rindjie harumwa ye mada. Madame la Présidente. Ah, d'accord. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, watukufu, mrangaliao, nanyi mdjo urangalia halafu, insha Allah, biidhnillahi lkarim, mimi ndrongoo pvanu, mi Shamsia Nour, dhwamana wahe groupe clientèle Shamsia Nour, ngamumnikoni ze ntosa za kiislamu, na umwambiani hanyu ntsi pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tsimnikani, heni mdzima ndanyi, wadzadze hangu wa baraka, heni mdzima ndanyi, yalaulie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi uparwa Suwa Bakari, ho hatru Djidjoni ya Mbadjini. Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamaa nitukufu, trongo jitukufu, mzunga wa tukombe dunga, nishira ni khair na baraka na unono na afya. Mimi uparwa mwana Khadija Saidi Hassan, mjini Mjani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mimi uparwa Haruni Yawe uhatru mnene ujulwa esmu ya Madame Colonel. Marahaba mendji, yapvo nge kana wakati, mdzadze mndru, wo mndru kadumrengea wakati mwindji, mndru kadumlatiza wakati, no, wotsi wakati kaunga ridjo ulatsa holiho, zinu heri, rimwambiani ukana wadzadze hatru wanu, wadjihantsi, ha usaidia, ha utsangia yentsi, madama ngwao Ufarantsa, ngwadjadjihantsi ka ngwalo Farantsa, matsatso kwa radia, bari ngwauna majumba, ngwafanyao hazi, ngwauna nafasi ya sha, alhamdulillah, bismillah, mashallah. Weshelea owana wahao, wadjuhu wahao, owana wahao, wawahantsi Komoro. Haswatan, wundjia ombapvi hanu ikao, ngarilindwao maudu, parce que ngaridjamba zo tsi ndjema, waha majumba ya mafoyer, ya ze hayasa, ne mabangwe, na izo pia, ngaridjamba zo tsi ndjema, sha ezilo muhimu, izo ikao ngazilindao maudu ahira. Parce que yanu majimbo ikao ngaridjo ya hantsi, Sha leo naresheleye majumba ikao ngalamishao, ngasomesao ye malezi o wana. No, ze madrasa zinu. Naresheleye ze nyumba ikao ratasi mtsana, maharibi hata masihu ngarishao, no nde misihiri. Inu nde mana ikao wadzadze hatru mwaonao surwa za mbepvoni hizo ikao wadjihantsi ha usaidia. Yapvo, Madame la Présidente, Shamsia Nour, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, mwana mahangu mtukufu. Mara ya saya, riredjeyi holiho, ngamhisi ukana mbaliya za nyumeni, mana hene sarlo wadzima, pvotsoka za nyumeni, pvotsoka za heri. Za nyumeni nda zipvi mwazibaliya, mahau mwazibaliliya wana wa Komori, harumwa ye association yahanyu, no mujtamaa wahanyu, no msaidiyo, no mtsango wahe mabarazi yo hudja ze madrasa hata misihiri, bali nde Komori yontsi. Zandani mwana mahangu ngamwishile umarahaba, pvwanika le kalima la mwando, rangu mi ndezo mana groupe clientèle Shamsia Nour, sha sisi ridjihantsi harumwa groupe yahatru kana, si karitsende rarongowa na pvo ngasi pvadzima no wadzadze hatru wa groupe clientèle Shamsia Nour. Donc, apvo si unika rangu wadzadze warongowa, be shaka kweli mi nde dhwamana, sha imana leo, lo dhwamana ndapvo nazalwa nalelwa. Donc, apvo le kalima ngamniko mdzadze hangu rangu yatekeleze le kalima la mwando, nge wakati ila mimi ndje nifanye upvenufu waheze ndrongoo zaka uripveha pvanu, insha Allah, biidhnillahi karim, eka hunikubaliya eze ndrongoo izo, insha Allah. Tafadhal, tafadhal, kapvatsi ra kubali, usoni mwanyu. Usoni mwanyu kula shay'un tayar. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewa, rika udja pvanu, ridje rimwambiyeni ye projet ya 2024, ikao ngasi nayo. Hama ndeli mdjuwao, sisi clientèle Shamsia Nour, ridjihantsi pvanu, ha udo saidiya ze madrasa, na haina mwananyasi ikao ngena muhadhwara, hau madjilisi, si ushinda rimdungu, rende risaidiye mbapvi ikao ndo Mwenyezi Mungu yarikusudiya risaidiye. Opvo nge rika udja pvanu leo, usiku wa leo, ridje rimwambiyeni ukana ngasina projet ya unu mwaha, ya hu mdji raka utsaha riwahe madrasa iyo. Mana hama ndeli mdjuwao risaidiya madrasa ho mdji wa Wela Mitsamihuli. Ridja mwaha djana, unu mwaha rifanya madrasa ho mdji wa Mdjwayezi. Halafu sha inu ya usipvo, inu ketsi hama ndeze mbili izo razisaidiya, mana inu ngarisongo waha nyumba ya kamili. Ngarandisao rangu pvontsi hata ritimizi, insha Allah, pvo ngwadjo rikusudiya, yarihentsi na mmo, rishinde rifanye nyumba iyo, insha Allah. Onge apvo rika udja pvanu, ridje rimwambiyeni projet rilo nayo, rimwambiyeni msidjuwa hama ndeheli mko urisaidiya, na utsaha msaada usoni mwanyu, ba imana rishinda orende hata riwaswili pvanu, Mwenyezi Mungu ako uriwaswilisha, nde grâce ya Mungu nanyi, pvo mko urisaidiya, onge rika udja rimwambiyeni projet, karidjadjuwa randise projet, pvatsina uka rimwambiyani, mana nyi urisaidiya, nasi ngarimomba Mungu tsena, ze ndrongoo izo zitsiziye, ndo shinda mwarisaidiya, insha Allah, biidhnillahi karim. Onge apvo ntsoka uandisa mbapvi, sha we mwana hangu nde udja yaeleze en long et en large, ili wandru piya waelewe ndrongoo ze habari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Naam, mredjeyi pvanu mara ya pvili nimtoseni, mtali ya pvili, na nimwambieni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mwana Khadija wa Said Hassan, mdji Mdjwayezi, ngamdungo ushuhudiao, ngamdungo ushahidi, nitole clientèle Shamsia Nour ushahidi ya hizi ndrongoo ikao zipvirao, ye kheri ne baraka ne ze neema ikao ndo rilo nazo, Mwenyezi Mungu yaridjaanliye ridjuwe, insha Allahu, hata ridjoka humwaswili, subhanahu wa ta'ala, eka mbapvi. Na ndo utowa ushahidi wahe hazi kaifanyiko, hazi kosto yafanyiha Mdjwayezi hangu, yahe madrasat Twaifa, hapvasa rilo harumwa furaha na raha, holiho nde heliho wana waenshiwo, holiho nde heliho wana wakaya ne namna walio hapvasa, randzi pvahanu pva husomea, randzi pvahanu pva hulala, randzi heze ndrongoo ikao ni neema clientèle ya Shamsia Nour yaifanyayo. Raifanya. Raifanyayo. Raifanyayo hasontsi pia. Ngarombo Mwenyezi Mungu aridumishe heze projet pia rilo nazo rizifanye, aridjaanliye, arisaidiye. Insha Allahu, rizifanye ha amani na usalama, na sisi ngariparao haku haku, heni mndru ndasi, ni heni mndru kaundru ya djibwani, si ngariparao haku haku wadje, ro wandru waume, ro wandru washe, ngasina ukutajifu hanyu haku haku, ha hurisitene. Ize ndrongoo pia, Mnyezi Mungu yariwasukishe neze ndrongoo zinu. Na sisi, ngarombo Mnyezi Mungu, haka Mnyezi Mungu hamba kaya yatawakali Mungu tsi mtsovu. Haribia rambeka, bismillahi, rambia kaya la yaqnatu min rahmatillahi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Ni amuru yahe Subhanahu wa Ta'ala, ni fanya pvatsina kutira, pvatsina ria, pvatsina boni, fanyo, na hushilia ya mipaka. Pvenge ngasina kwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bwana Harimia. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naam. Djehilo wa tsahabu wa roho yangu, ngari faraoni, djeri utusaidie, djeri hatru yinu, djukana hinu na baraka, ike na mwanuni, asowontsi. Siku zirifai duniani na ahira hasowontsi ze famille pia, lazima ndizo rambilwa rizifanye duniani. Akambwa. Azidiso pia zo yari wa barje duniani, ridje rizifanye lilo, usaidio walona besoin, zo bezabidi, rizifanye. Paroni, le 20 octobre 2024, et à très bientôt. Eka Mungu yapvendze, Mungu djore hantsina mwanono, ni izo, ke izo ridungo fanya, eka Mungu yapvendze, ni mparoni surtout mabani hangu, mabani hangu ya mdje mrisaidie, ne wanashe wangu, azi kuzori kayi, nani sino wana na ahira eka Mungu yapvendze. Apvo ngamdjo ni mtahaba mendji, wana hii, eka Mungu yapvendze. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wadzadze hangu, wababa hangu, wanama, wana hangu, mdjo hwangalia ye direct yinu. Za handani ndo mgoshe ni marahaba, ni wandru mwidungao, ni wandru mdjo hui partage, ni wandru mdjo hui commentaire yinu, yawe mwanama ha Karim, au kana wo mwanama ha, haswa ya Tansiano. Donc, apvo leo ntsina uhandisa eza hatru, pvatsina ukana tsimbosheleya marahaba rangu ukana eze média ngizo zindji, waonao izo rifanyao, na ngapvo warisaidiao, bien sûr, sha kapvatsi média yadjitolea, hama nde média yahe mwanama hatru woyi Karim. Ngamumdjuwao ukana woyi mndru pvoko hahimilia pia, reza dini, reza dunia. Sha eka za dini zidja, ye upvadingo za dunia, hasaruha hadja himilia. Na izo, wao, ze média, sha ngwao washashi. Apvo nge mi pvama na clientèle Shamsia Nuru, pvadzima ne clientèle Shamsia Nuru, mwanama hatru, ruhambiye ukana kapvana vuza mwanadamu, mwanadamu yashinda azilipva. Be sha tsi djile una hundre nane, hurendese mahata, sha vuza mwanadamu. Yo Mnyezi Mungu nde mwanadamu. Apvo nge karombia Mnyezi Mungu kana eza handa, yahupve unono. Au kaika ngawena wo unono, na naze mali neza sa yangodjo zihundra. Yeza pvili ya uhifadhwi ne matso mayi. Au kapvana ndrongo, kapvana ndrongo yangamiza mwanadamu hama husuda. Mnyezi Mungu yahuhifadhwi neze husuda. Hena mndru yahubaliya haniya mbi, Mnyezi Mungu namdekeze roho yahahe, yadjuwe ukana we mndru pvoko ika uladhimu, yauhandze, yahurendese zema, djehelu kana sisi groupe ya Intelligence Shamsia Nuru ngarombiya ukana kapvatsi wakati mdzima, ramiro wanama, ngaridjofanya ndrongo, au rambe ndrongo ridjo huvundza mona. Neka risifanya ngarombiya Mnyezi Mungu, uriswamihi, uriredjeyi, ridje rizihadisi, risamilihane, haukana mwanama mndru hama ndawe, au mwana hama ndawe, wo mndru kandza yamkose, wo mndru kandza yamvundze mo, wo mndru kandza yamvundze nayi. Apvo nge ka usiku yende, basi wanadamu yatolwe nyongo Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wa sallam, kapvana wanadamu wadungana, uka kedjenda hata wakati ukana wavurane, au pvapvire mna mushkil. Haukana shetwani kadja paro ka pvahanu pvalo shari, sha yo handza yandjiye hena pvahanu pvalo kheri. Apvo nge izo ndeze ndrongoo nakazambe handani ngeri ndjiye harumwa ze ndrongoo zaka uripveha pvanu. Donc, sisi groupe Shamsia Nour rika udja pvanu, ridje rimwambieni ukana mana heli mdzadze hatru yazitekeleza pvanu, ne mwanama, mwana Khadija Said, ne mwanama, mwana Harimia Baraka, ukana pvanu ridje rimwambieni ukana groupe Clientèle Shamsia Nour ngu continuer combat. Haukana groupe Clientèle Shamsia Nour ridjihantsi ha hindri, ridjihantsi ha utsaha rihifadhwi ye twamaya ya maudu, nde wana rawazaya. Mriono juzi, bismillahi, masha Allah, Mnyezi Mungu harinjiya ifuraha pvoko ketsina mpaka. Ranyi mwaka uzidunga, rasi raka uzienshi, na ndapvo leo rarenga miadi hosoni mwa wanadamu, hosoni mwa Mnyezi Mungu rangu, ngeno hosoni mwa ho wanadamu, rarenga miadi, miadi ya waha ye nyumba ya Mnyezi Mungu. Ngarombeyao tsena ukana, leo, ye ndziya rairenga inu, ramba ukana karina ulala, eka mndru handisa combat, eka mndru hamba ukana yendese idawa ya Mnyezi Mungu, apvo kapvatsi za ulala, kapvatsi za uvumwa. Sha sisi, karitumao ye mbepvo, ba ye mbepvo ya maudu, mndru ituma duniani. Apvo nge leo rika utari mwambieni ukana nyinyi, wananyasi, wadzadze hatru, wababa hatru, wana hatru, mwarisaidiya, mrisaidiyao. Ye combat ngari continuer pvadzima nanyi, hauka pvatsi nanyi, ndapvala he mwanama, mwana Hadija, karidjadjo waswili. Hauka kapvana mhono mdzima warema kotsi, sha yo kamili. Apvo nge uwo ndasi nanyi umma ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Rika hudja ridje rimdjuzeni, rimnikeni ye baraka yinu, mke pvadzima nasi, riyendese, na ndo mwahu wa heli pvala shiyo la ho mdji wa usiyo. Eka nyi ndo ndunga harumwa ye page yahangu, eka ngamwesheleao ndo, leo tsi hanani ridjoka usaidiya le pvala shiyo ilo. Sha juzi harumwa ze zakatil fitr mwarinika, si groupe Clientèle Shamsia Nour rimtoleeni, ripveha ye zakatil fitr yahanyu ya ho wanazioni wa hele pvala shiyo ilo. Pvala Mnyezi Mungu hakauronesa ukana, nganyina ndziya tsa inu, sha ye sa tsandisa, tsa inu, maudu mtsuko dja mwidunge tsena. Na pvala wakati yo sisi, karidjakana fikira uka ngaridjo korenga le pvala shiyo ilo, rende ralipvuwe ridje rikaze pvala shiyo la nyumeni, haukana hautsaha nimwelezeni. Ilo pvala shiyo liliyo. Sha, ilo pvala shiyo la toli. Ngiona, bien sûr, ngamdjuwa upva mapvala ziyo ya toli ya shihatru, ye mvua ika ngedjao, ngendjiao harumwa le pvala shiyo ilo, watoto wao kwatsina madjamvi yaka uladhimu yakaye harumwa le pvala shiyo ilo, sha yo mbapvi za zindru wandru warenga, wahala harumwa le pvala shiyo ilo. Insha Allahu bi idhnillahi karim, ngaridjo mtsiniyani ze video harumwa ye page ya he groupe Clientèle Shamsia Nour, mwone le pvala shiyo ilo leo. Hama nde heli raka ufanya ze hazi rizifanyao, ngamdjo dunga pas à pas, hena ndrongoo ridjoka ufanya. Rangu ze livraison zahe matériel, rangu wakati wadjo kwenda wakwe nyumba ya toli iyo, rende randise apvaha ye fondation, rangu wakati ridjo kofanya livraison ye matériel, rangu wakati ridjo kofanya fondation, rangu wakati ridjo kofanya béton, hata insha Allahu bi idhnillahi karim, wakati Mnyezi Mungu yadjoka uri waswilishanizo. Ngamdjuwao ukana, eka leo rirenge ndziya hama nda iyo, apvo si ufanya événement. Si ufanya événement yahe groupe Clientèle Shamsia Nour iparwao Salon de Solidarité. E mwanama hanitrendeya, hamnikane adresse, sha ngaridjo iredjeyi halafu. Donc, groupe Clientèle Shamsia Nour, wamlalikaoni ye événement ridjo kohenda rameye, hauka ngarendao rameye, harumwa ye umma ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, rende ratsahe ze fonds, idjoka urisaidiya, rende rakaze le pvala shiyo ilo, le 20 octobre 2024, harumwa wo mdji wa Sevran-Beaudottes. Eka mdungu mbapvi juzi rika usoma dalao, ridji hifadhwi si groupe Clientèle Shamsia Nour, pvadzima ya ho wana, no wandru waume hatru, no wana hatru. Basi ye salle ila mwaiona, iyo nde salle wiyo, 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 ridjoka ufanya, insha Allah, bi idhnillahi karim, journée de solidarité yahatru. Bien sûr, eka ngarifanya journée de solidarité, pvoka muhadhara. O muhadhara uwo, leo inu ngamdjo shinda nimwambieni ukana fundi Swaifuddin, o mdji Salimani ya Itsandraya, udjoka yapvo. Fundi Maulana, o mdjini Mvuni ya Bambao, udjoka yapvo. Na mafundi mendji, rifanya tsena leo nouveauté, harumwa o muhadhara uwo, ngaridjoka urenga mfundi, urongoa ye lugha ya Shifarantsa, ila pvake muhadhara wa Shizungu, wana hatru ridjoko wabaliya wadje yapvo, wadje warongoziwa wa harumwa wo muhadhwara wa uka sisi wa Komori ngasina toujours habitude ini ukana, ngaramba ukana ngaritsaho rihifadhwi wanashe, ngaritsongo fanya mihadhwara ya shikomori, sha ngariduwazao ukana ngasina wana rawazaya hunu Farantsa, na wao ndo walo muhimu, ha ukana wao ndo waka ulazimu wadjo shililize wa ukana pvanu si wa Komori, pvanu nyi wana mwazalwa ni mbaba na mdzadze, be sha kale ukweli mzalwa manga sha, si maisilamu rangu, apvo nge bo wana ngendzao hena mfanyao na hena mrendao mdo isheleya ukana pvanu, avant tout, be sha ka kweli mzalwa manga, sha nyi wana maisilamu. Donc, iyo nde ze ndrongoo zaka uripveha pvanu. Ye projet ya pvili, ngamombeoni hanyu ntsi pia mrombeleze dua ze ndjema, zidjo rihifadhwi, mi no wanama ha uka ngasina projet pvanu na mois de décembre, eka Mngu apvendze, groupe Clientèle Shamsa Nour, ngwendo wafanya umra, pvadzima, insha Allahu bi idhnillahi lkarim, na mrombeleze dua Mnyezi Mungu yaridjaaliye ukana, ze dua rizombeyao, Mnyezi Mungu arifungulie msafara wa heri, mi no wanama, rende rahime harumwa le kaburi la mtru, la Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yaridjaaliye, yarifunguliye reze mali, reze nvu, riwaswili harumwa le kaburi la Mnyezi Mungu, insha Allah, bi idhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji, hama nde heli mwishiyao wa Komori. Wandru wadzadze hatru riwatsahao, mana ngaridjamba ka karitsutsaha wadzadze hatru sha mdzadze tsi mdzadze. Apvo nge wandru wadzadze ikao ngaro haku haku madama warenge initiative yinu ha usaidia ye mwana Mkomori no nde malezi. Mana handani, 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 etsa watsina malezi, apvo nge basi henda harumwa wa mujtamaya wa hwana. Kana, si ushukuriya haku haku wadzadze wanu, holiho, wodjo uhantsi ze ndrongoo zahao, wodjo urenga ye mali yahao, ikao wasimbuha, hele mndru habaliya ye mbapvi ikao nda djaidi, ola baliye 50, ola baliye 20, ola, wadje watsanganya, wafikiriliya falashiyo ndzima, madrasa ndzima, msihiri ndzima, wa kadha wa kadha, ili wasaidiya. Inde mana kana wadzadze hama nda wanu, lazima watinu washime, riwashangiriye, riwasaidiye. Mana yamba ukana mono mdzima kwa ureme kotsi. Apvo nge narisaidiye wadzadze wanu, riwahimiliye, ene mndru yabaliye medjibwe wahahe, mana yamba mwana tsi mdzima. Leo, eka wasaidiya, falashiyo lo ndjwezi, apvo nge wasaidiya entsi, mana ngari amini ukale falashiyo lila, ngapvo wana wendji wasoma pvala, tsi ndrongoo kado wana wa mdjwezi bahi. Sha ngapvo wana wala bavu kadha, ngapvo wala rangwa to masiwani. Apvo nge, nde mana ukana ngasindriya uhaku, risaidiye owadzadze wanu. Pvala mwamba ye barnamaji mwetiya nyumeni, mwamba mwetiya ndahu ngamsaidiao ndahu, ndji ndahu madrasa ndahi. Usivo. Naam? Usivo. Usivo ya Hamavu. Ya. Usivo ya Hamavu. Fundi Tahamida, Fundi Tahamida al-madrasa, le madrasa le madrasa uparwa na msidi, wanama wa groupe Clientèle Shamsa Nour, mlo ya, na mnafisi isimu yahe madrasa. Wadzadze haya, wadzadze wahe groupe Clientèle Shamsa Nour, heni lona lebesheleya, na tsotiya commentaire yapvo, le palashi yahe madrasa, djoko ndzaredera isaidiye yo, mo mdji mtukufu wa Usivo. Ehe, midji ngiyo mindji, madrasa ngiyo zindji. Zabari leo mwatamani, zabari leo mwahundre shabaha, mwaukana mwamiye, harumwa ye Hamavu haswatan, mdji mtukufu wa Usivo. Zabari. Hama nde heli mdjuwa wo, namwelezani harumwa zi différentes interviews razifanya pvadzima nawe mwana mma hatru, pvala rihwambiya ukana, si urenga madrasa yahusu mwanamshe wahe groupe Clientèle Shamsia Nour. Donc, apvo lazima madrasa iyo ihusu mwanamshe wahe groupe Clientèle Shamsia Nour. Mwanama uparwa Mama Makin, omdjini Usivo, na mwanama ulo harumwa, basi mwono harumwa ze commentaire izo, uparwa Siti Nour. Mama Makini uwo, le palashio ilo, iyo nde le palashio yakausomea wakati yaka mtiti, wo nde fundi wahe. Yamsoma, rangu titini hahe hata leo, yarende ha mdzadze yalolwa, yazaya. Sisi groupe Clientèle Shamsia Nour, sisi urenga madrasa hama nda yayo. Nde madrasa sisi wakati raka watoto, raka watiti, c'est-à-dire nda ni madrasa yafanywa he Zaitoli, nda ni madrasa yafanywa he Senkatsa, ila rizipvuwe, rikaze nyumba ya béton. Owana wahifadhihe. Sisi karo, emanu madrasa hama bese mono mbapvi juzi, risaidia ye markazi ya Abu Rukan, ripveha funvu ya sima iho na mtsanga. Ndrongoo za markaz, sisi upveha funvu. Sasi kardo zindjia. Sha sisi, kiriante Shamsanu, ridjihantsi hindri, ripvue mapvalazi yo yanu ya hale, rakado somea, yahe makoko hatru, yaho wabaya hatru, riyapvue haukana ye génération ini hali leo 2024, yo tsi normal uka leo Komori bado ka mapvalazi yo ya nyumba ya tôle, na nyumba ya kata, na apvo wandru wawahao école privée, wandru wawahao markazi, wetsi ya bibliothèque, wetsi ya natiti hindrini. Na we mapvalazi yo ya hatru raka usomea, yaho wazee wahatru, yaho wabaya hatru, no wakoko hatru, leo ngwao harumwa nyumba ya tôle, na nyumba ya kata en 2024. Donc, sisi ridjihantsi ha upvue mapvalazi yo yayo, riziheze, rizifanye nyumba za béton. Upande wa heze markazi, iyo ngiyo ne wenyizo, sa sisi za hatru, izo nde ze madrasa sisi rahima ha utsaha, leo, rizihifadhi. Wassalamu alaikum. Apvo nge marahaba mendji, karina uziya upveha ze juhudi zinu ya Afrika. Mwanamshe wangu, lo, ula kato ya besi, iho ula yani, kudjo kufanya ze maisha, osidjo handza mbenu wendo mara ya saya. Djo handza mbenu wendo mara ya saya, omba pvahanu ye hafla ngedjo enda na uvira, rangu iho Farantsa. Na iyo ndo muhimu, wandru wadjuwe, o wakati, no mahalani, lera, wandru wahudhuria, na ramba zindrongoo za Mungu, zindrongoo za Mungu, apvo nge lazima, heni mwanadamu Islamu, heni mwanadamu Islamu lazima yatsange, heni kusudiwa. Inde mana kana sindriye, rivumbue hakuo mahalani no wakati wandru wadjo kudjitekeleza, heni mndru kaungene shabaha, sha ukana yandzo yadjitekeleze. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ye événement inu ngwe ntsina muwanono, ngedjo ka le 20 octobre 2024, et adresse 4 rue Frédéric Joliot-Curie à Sevran-Beaudottes. Insha Allah, uka Mngu apvendze, à partir de, oui, à partir de 14 heures, insha Allah. Halafu harumwa événement yo si ufanya? Voilà, iyo ndio nakandza nambe, iyo ndio nakandza nambe, ukana ngambenu wao. Ye événement, ye événement. Je, wandru je, wandru je, nyeleze ili wandru watsudjuwa kama Ewa, harumwa événement iyo si upréparé zindru, halafu haina mndru upréparé mba hindru, si utsaha zi upréparé zindru, ribalia, rende rizihantsi yapvo, halafu rido huza. Ani haina hadja iliyo hadja pvo rangu shahula, pvoka nguo, pvoka nkabwa, pvoka nguo za hijabu, pvoka ze fulari, pvoka wana zindru wendji wendji kao si uka nao yapvo. Halafu haina yadja iliwa yadja yapvo, halafu waulwe zindru izo, ishahula tsena, si ukana shahula yapvo, rihuzu, si ukana wana hatru wo hudja wasomwe Kur'ani yapvo tsena, owo ngene mafundi kao wadja waritolea mawaidha yapvo tsena. Voilà, voilà. Toujours, heni ndrongoo mndru yafanyao, ufanya mwaha juzi, ufanya mwaha jana, ufanya unu mwaha, pvo tsi ka ziko change. Baanda zila raona mwafanya ka, alhamdulillah, heni sa raona iblu Yantse Shamsi Nuru wafanya unu ngo, wandru watsodjibiwa. Barnamaji za nyumeni ndazipvi, mdjipanga ha namnadje zidjao zinu. Tafauti na zila, tafauti na zila. Bah, en fait, heli ridjo ko djipréparer, c'est à peu près, on va dire, la même chose. C'est à peu près la même chose, sauf que cette fois-ci, ridji renge na ka, ridji préparer na kabula. Sha pvo ikana ba pia ze surprise pia, parce que ridjo ko fanya interview tsena pvo, wandru pia, ils sont au courant de tout. Sha ye ilo muhimu, ngayendza urigarde mbapvi quand même, ila wandru wakene huba maudu tsena kana ba karidja harumwa média. Sha ye ilo muhimu, rakandza rieleze pvanu ukana, apvo le 20 octobre, donc, 2024, iho mdji wa, donc, Sevran-Beaudottes. Na apvo, bismillah, masha Allah, pvahanu yapvo mbuka tabia, parce que apvo ndo toro harumwa train, et ça ligne yo juste en face yahe la gare. Kapvatsi ndrongoo za bus, kapvatsi ndrongoo za quoi que ce soit. Halafu, donc, apvo ndo muhadhwara ridjo ka ufanya madele na mwambiani, pvadzima, donc, na fundi Maulana, pvadzima na fundi Sefudini, na mafundi yasa yapvo ko ngarigarde o pour l'instant, ye anonymat, haka ngazo rikane mbapvi za surprise. Bien sûr, hama ndeli mdzadze wangu tsena mwelezani yapvo ukana groupe Clientèle Shamsia Nour, hena mndru djitolea, ola yorenga mkate gudugudu, ola harenge mkate sinia, ola hafanya pilau, ola hafanya nkuhu ya bisiwa, hena shahula pia, tsoka yapvo, ridja, rihuzu. Si utrie zindru za dini, bien sûr, pvoka hijab, pvoka magauni ya hijab, pvoka kabwa za kindume, pvoka kandu, pvoka hena ndrongoo za kidini na zikomori pia, si uzi hantsi yapvo, halafu, ye faida rihundrao, harumwa zenu ko izo ridjo ko uziuza, yo ndiyo rirenga, urende ritrie harumwa ekesi yahatru, iri permettre rende rifanya izo radhumania. Halafu hautsaha nidjibu mbapvi, parce que ngapvo mdru yatria mna suala yapvo, sha ntsina uliredjei le suala, hauka le suala wilo kalidjalingana na mdru hazi yalambe, pvanu mwana mma hangu wakautria ye commentaire iyo ukana neke karitsufanya dja fulani kadha, ebe karitsufanya dja fulani kadha, pvo masha Allah Mngu nazihimilie. Pvanu Mnyezi Mngu, pvanu rambilwa ukana, eka kutswamba kalima, pvuko hena mwanadamu kutswamba masha Allah ukairi udazi. Surtout harumwa tengwe la ma Facebook. Parce que ntsuona ye faida yawe mwanadamu udjoka udjuha utawaze uswali, udodja harumwa tengwe harumwa Facebook, aka pvanu Facebook yinu, eze direct zinu, inu kama ngasi harumwa bundjilio rikantsi ngarambao, moneleo. Halafu pvanu karitsudja yulo mdjeni nda mwedje, na hena mdru ngombiyo ukana horoha duniani, yarohe na kalima ndjema. Rambilwa ukana, dites de bonnes paroles, ou taisez-vous. Hamba kalima ndjema, huku binadamu pia ngwadjo djibiwa au daza. Eka leo ngawe na ndrongoo na mdru, kanizo rohoni haho. Eka ngwandzo urongoze mdru, enda one mdru umwambiye. Sha utsudodja tengwe ini we mwene mwananyaho nawe kutsuleso Mnyezi Mngu yahwesheya maudu. Mwanadamu, ye udjo handisa ndro, udjo handisa ndro, hahisi nayi. Djeheli kana mdru udjo handisa nayi, mdru hahisi ndro. Apvo nge leo, utsido tsimbulia mwananyaho shaya nawe kutsudjuwa isho Mnyezi Mngu yahwesheya. Pvanu leo Facebook inu narirentsi, haukana ngapvo ndrongoo pvoko, Mnyezi Mngu yorinika rehema, sha mwanadamu waye, yo henda arenge ila rehema ila haifanya, ba hindru sha pewu. Sha rehema mada inu mawasiliano yanu leo, rishindao, mdru hawono ezipvirao hawo, mdru yawona we mwananya, narishukuriye, narirenge rirumiliye, harumwa ndziya, pvoko ngedjo rifayiha sontsi pia. Sha mdru atsidodja pvahanu amada pvanu, yadode ya mwananya, au yadovumbwa mwananya nayi, au ya mdru yadotsimbulia mwananya. Leo ngwambo kana fulani kaza bwidzi, au fulani kadha harende haheze hasiye ngodjuwa izo Mnyezi Mngu yahwesheya. Est-ce que ngodjuwa izo Mnyezi Mngu yahwe kutsudjuwa? Narambilwa ukana hena yadziha ye défaut yahe mwananya duniani, Mnyezi Mngu ngudjo mdishiye zahahe akhira. Na hena yatowa défaut za mwananya tengweni, Mnyezi Mngu yetsotowe zahahe maudu tswa kiyama ho tengweni. Apvo nge ngamprofite harumwa ye interview inu nirongoze. Nyi wandru mdrongo he harumwa Facebook, nyetowa ye zembi zaho wananyanyu, ukana ngarambo kana si maisilamu. Mdru natsirenge, mdru natsirenge. Namba dje, dhambi la mdru, yadjirihe ilo pvo itswa dju hahe. Hauka maudu tswa kiyama, izo pia maudu ola umwambo kana ye mwisha wende mwema. Udjo kodja renge zila ndjema zahaho zike zahahe. Apvo nge narudweshelea, nge rudwamba makalima yatsuka uladhimu, harumwa tengwe hama nda linu. Mwanamshe hangu, mimi, bon, mimi sikuandza, namedje, sikuandza ruhiyo. Sha raha rodja roha iho, nihumbise mbapvi titi, nonese ukana, hama ndizo hamba wizo wizo, si karina udja ro répondre commentaire. Wao, ene mdru ngena haku, yaonese ze fikira zahe, owayi ngwadjo ndjia pvanu, owema ngwadjo ndjia pvanu. Amini kaya owema ndo walo wendji pvanu. Harumwa wandru djana naya walo pvanu, hau madjana ma, tenge djo ndiha wo waili, wararu, wandzo wa. Sheza kandzana, ili redjee harumwa e mada, ye mwananyasi ikao nde yafanye commentaire tsa inu tsiparisa pvanu, kaya, tsi ndjema, wo ndjia za wandru, hau pvwa sheo, mana ukatsudjuwa. Halafu tsikandza nimwesheleze yeye, adjoka prêt, adjoka radhi, mdru enda undruwe zahahe, mana kapvatsi. Sontsi wanadamu waislamu, sontsi, kapvatsi mwanadamu utsona défaite, kapvatsi mwanadamu utsona passé, kapvatsi mwanadamu utsona passé. Yewe ngodjoka radhi, baanda kaya ufanye commentaire ila, barisa, le photo la hetsa mtsongo libisa, ba le photo la hetsa linu. Adjoka radhi, nimcapture wale photo la hena libarisa linu. Nende na undruwe zahahe au, ndjeri, zo tsi ndjema, mna ndo isheleo mwiso. Na rohe iho rindjie harumwa ye mada rilo nayo, Mngu ngodjo risaidisha, yariponesha hari ni maambi, yaripvuwe no wandru wandzo wamenye, zarengezwa mana pvanu ngapvo wandru spécial bo wadzadze hangu, ka wowo, waumbwa wadje wendjeze maza, djavumbwa mdru shelea, djavumbwa mdru, ene mdru kwanza tshitenda. Ngapvo wandru ikao wao waumbwa, wao pvanu wadjendjeze mazambi. Ngapvo wandru ikao wao ngo pvanu hawandza wamenye eza rengeziwa. Hene sa djone mwana Mkomori, yandzo yafanya ndrongo ndjema, yandzo yapuse bahari pvala ikatsi. Kutsofanya, wafanya hata wakamanda. Yapvo nge natsodeshelezizana, ba sikaritsudjuo wa mndru. Yapvo nge izo nakandza nionese hata hadisi yo, le suala laka, lanidja nitsonitawa. Hama nanga wadai, zinde zina ndrongo nandzo nambe ka wandru ka, oh, wo tswandza wadanganye wandru. Hata tsele suala ko, kobidi nimuseni nio linitawa, sha mnike mna wakati mtiti. None kamdjo koneshelea ba, nayasi wei. Awa hiya ndzo yaritawa mwedi, la shaka na ushinda. Wenda wala kwamba naritivumbue. Voilà, voilà, sikandza nonese hino. Voilà. Mimi, izo ikao, tsikandza nionese. Mana, wadzadze wangu, mimi tsikandza niredjei, harumwa makalima ya mwando. Mana tsionesa ndo, kana, kaitsi mbi, kana udjo hamba, kana zombi, o hudja rudji harumwa ze nyikumbi, o dispatch mapesa yala holiho. Shone sharia ntsi nde mila yahatru. Ngaridjo kaya mengoni, ne zitsangao harumwa entsi nde mila. Ngaronao midjini, ze bahasha songo tolwa, watamisiri nge tolwao, mashallah, ye pare ya kadha nge tolwao. Sha, naribaki harumwa zinu ya oyo. Mana madjakala, ze foyer, ne mabangwe ya hayasa, madjakala. Narangalie e mapvalasi, narangalie ze madrasa, narangalie ye misihiri. Yapvo nge mi tsikandza nipvehele kalima linu. Wadzadze wangu, ndzima ndanyi ya kutsa wa Mungu. Makalima yanu mdjuwa sisi, mdjuwa sisi ndiya, namna ndje. Wandru washashize. Ye mapesa wandru watriyao harumwa ze nyikumbi, harumwa ze foyer, kao za batwala, za ukana, yani ba, wandru wahantse misihiri, wandru wahantse mapvalazi ya mama mahangu zambe yapvo. Ha? Ya ukana mapvalazi yo nyumba za nkatsa, wendji harumwa palashi yo kwa katso. Ankudi na bama, no wendji harumwa ze nyumba za kinyaswara, ze lekoli, ngo parisa taklimu, zilo harumwa ze lekoli. Zabari, Usilamu wavurisiwa pvontsi, warengwa watsatsaziwa wahantsi pvontsi. Zinu za batwala za kinaswara, za kiingiza ni kwa daraja hata. Zabari, holiyo sira ba Waislamu. Mdzadze hangu, hawa wadzadze hangu, zinu mdjo zamba hana nachi. Wandzo mdeke kali? Namna wao. Mwanama. Samahani, samahani. Rahana djarongowa, rahana djarongowa. Au, tangu mana, ivumbua, ikumbi na mapesa, tsongo distribua, wa udjoke kaka wadzadze, nyi ndo wadzadze hangu, ngamdjoka ya nyi nde mama chérie. Apvo ifori zambi, ifori zambi. Ntsidjo zirenga nayi. Naam. Hautsaha nike sirikali yelewa le suala waruzisa, ngoruzisa ukana zabari hindri leo ye likoli ya himnaswara, faut dire la vérité, ya shizungu, leo wanadamu wahafiliha, ngwatriao climatiseur, ngelekeziwao, sha eze madrasa zahatru, wandru wazivuriza, yende le suala hau. Wala, wazivuriza hata nyumba za twali zivudjao. Ok. Mwelewa? Le suala, ngamdjibu au nidjibu? Nidjibu. Mi tsodo riho emidzo. Mi upande wahangu, pvanu ze signe zahe dunia ya mwiso, mwana mahangu esa zidja. Na inu, nde ze signe. Rambilwa ukana, edini ngaridjo ipva dingo, ripve uso ye dunia. Apvo leo naritsishangaye. Naritsishangaye parce que zinde ze signe rambilwa zo pia. Donc, upande wangu, heli ndjo shinda ndjieleze huhusu le suala ilo, ndo tsokana, mi ngamsikitiho très sincèrement. Juzi naka Komori be sha ka mi katsi Komori nitsiho mosha. Hena pvahanu napvira mtsoona panneau ya concert, panneau ya tsidji hindrini, panneau ya tsidji hindrini. Donc, hale mndru yatsuka ndo ziona Komori, en fait. C'est-à-dire, mimi toujours mtsuto ndo zamba, ukana pvanu yangamize Komori ila, nde ze satellite zinu ne ze portable. Ze satellite zinu ne ze portable, parce que leo, ramba ukana, si Komori ngarandzo rirenge indépendance yahatru. Haukana si ntsi ya kiislamu. Ngaridji revendiquer ukana si ntsi ya kiislamu. Ngarirengao indépendance yahatru, qu'on est indépendant, on est une, enfin, un pays comorien ou un pays musulman. Mais en même temps, ngarandzo ridji Nifanyise ne Mfarantsa, en mot très sincèrement, bon, ngamdjelezo mimi point de vue yahangu, udja yo ketsu généraliser wandru pia. Donc, leo ngarambo ukana, ngari revendiquer ukana, ngasi Komori ila ntsi ya maisilamu. Ngari revendiquer ukana leo ngarandzo rirenge indépendance yahatru parce que ila ntsi ya wandru maisilamu. Mais en même temps, rirenge ze canal satellite rizitriya harumwa entsi yahatru, leo même mwana wa 2 ans, 3 ans ngomono ngena portable ngwendo harumwa TikTok. Donc, ngaramba wo ukana leo wo wana ngwangamiao sha wo wana kwatsuangamia. Sisi wadzadze no wababa nde rangamizao wo wana. Parce que leo si wadzadze no wababa ngarinika wana hatru liberté pvoko juzi, wadzadze hatru si beya yahatru leo no wadzadze hatru karidjaka unikiwayo. Leo Mkomori ngwandzo yadjifanise ne Mfarantsa. Ngoneleo. Ngwandzo yarifanise dje Mfarantsa, donc bien sûr, ngarandzao rikena université, ngarandzao wana hatru wahundre bac, bien sûr, ngarandzao risome aussi. Parce que pvanu leo ngarandzao risome usilamu sha ngapvo nane maesha, na leo mana mwanadamu atsukukana maesha, nde ka mndru hende likoli hasomo. Izo zo mbili, ça va ensemble. Mais, ngasina, en fait, pvanu si wa Komori sina sandza ridjinika uhu haku, en fait. Na malheureusement, karitsudjinika uhu harumwa ye dini ya usilamu, sha ngaridjinika uhu ukana ngarandzo ridjifanise ne Mfarantsa. Na ritsangalie mavazi. Hali mwanamshe Mkomori, nake Farantsa, au nake Marseille, nake Paris. Sha ye waswili haha yapvo mwana mangu Karim, haka urenga lishwa habishia, wakati naka mtiti. Kanga msokomori na mi na mama hangu mi wona wadzadze wala pia. Wo bwaze nyile zaho harumwa avion. Sha ika isa riwaswili a Nairobi. Wontsi pia waka urenga leso wabishie, watrie dhahabu yahawo. Apvaha c'est l'inverse. Wanawashe wo bishia ka waswili Addis Abeba wabwaze nyile, watria ze pantalon serré, watria ze titi ndini, wadja hahaya. Parce que hena mndru ngwandzo djonese ukana mimi nde Mfarantsa. Mimi nde mstaarabu. Donc, et des fois, en un mot, imana leo, yentsi yahatru, riandzao rimoderniser, ana ze markazi, ne ze l'école privée, c'est parce que ngarandzo ridunge wo uzungu haku, hata rende ridiwaza ukana pvanu apvantsu si. En un mot pour répondre en bref, yahe question wanuzisa, c'est tout simplement parce que si wa Komori, au lieu ya ubaki harumwa ye dini yahatru, harumwa ye, comment on appelle ça, harumwa yeze coutume zahatru, ngarandzo ridjifanise ne Mfarantsa, tout simplement. C'est-à-dire ngaridunga we modernisation, sa tsi ndo upande wa usilamu, sha ndo upande wa uzungu. Marahaba mendji, harumwa suala la saya, ikao tsidjo handza nipvehe pvanu, ili mlitarajamu mana nyi ndo wenyi urizaya, nyi ndo wenyi urilela, nyi ndo wenyi urinika malezi, nyi ndo wenyi uriusuya. Yapvo nge reka motro mtiti, reka directeur, reka waziri, reka ta raisi wa daula, hata majeshi, nganya jukumu nkuu, olio nyi nde wadzadze hatru mwazaya, nyi nde wandru kaubidi mwasuye, o wana mwawazaya. Mkinishiha wandru wa, onese mbapvi, kaidjo mkinisha raha mwe sujet, karitsi harumwa politique, karitsi harumwa politique sha, olio inde ntsi yahatru mana si uhamba ukana, kapvino paro djula wandru Marekani, au Bushini, au Rusi, wadje, wambe zilo harumwa ntsi, wadje warenge ze ntsi, wafanyiwa changement, ndasi wasi nde ridjo changer, ndasi wasi nde ridjo changer. Voilà. Yapvo nge izo nakandza nambe ka uzifano ne ziwizo. Leo, si uona eka ngapvo mahafali. Mahafali ya religieux. Ngapvo palashi yo litsamilwawo, ngapvo madrasa itsamilwawo, ngapvo musabaka. Si karuona idjirma yahe madhwamana wahatru, ye mhuu wahe daula, mawaziri, yo rari, ndjamba ka uka nde mbapvi, sha yo rari. Sha si uone ka ngapvo wandru weza batani mafitsi, si djibi Mr Nice na TikTok na DJ Bukuku na kinda wapvi, eka ngwadjao, si uona hata mawaziri, ulawa, wahantsi ze biro, wazibaya no mana, ngapvo wandru watsaho makartasi, ngapvo wandru watsaho ndrongoo, wozibaya wende aéroport, wadorenga madjagala hama ndayo. Mastari wadjao, na matidjima Mr Nice, matidjindri. Yapvo nge wadzadze hatru. Zinu ngamzishemezao ha namnadje, olio inde ntsi yahatru mana, yolo mndro nindo upvo. Wakomori, ngwakozao, ngwalembe, walembeleya. Mana, karidjatsaha harumwa sujet, madama rizonesa ukana mabalazi yo yahantsiwa, ye misihiri yahantsiwa, yapvo nge inikwa daraja yala mabalazi ya kinaswara. Yapvo nge yo ngiyo sawa nayi, inu holiho, ngapvo événement religieux, msihiri wa mathalani, madrasa itsamilwao, ze tilawa, ze musabaka. Yo rari kuona, sha Badjagala, ngaruonao, udjaza ritadji wo, yapvo nge zinu. Ngamzambo ha namnadje ili waishiye, mana ngarandzo riwarongoze. Nyi ndo wadzadze wahao mwawazaya. Na ke directeur hata, na ke waziri hata, na ke mhuu wahe daula hata, sha wende mdzadze wa mzaya mezi shenda, djumwa taabu na shida. Yapvo nge namwarongoze. Master. Rishia, ripvesha marahaba djeni kune namna iyo mdzadze nde mwinyi ikoza. Hoshemeza ngarishemezao. Sha mngazidja amba ukaya, ulo dzihoni nde upvo. Heni ulo Hakika, mama. dzihoni wo nde upvo. Sha mi ntso dzihoni mi tsi ndo udjo kahupva. Apvo rohari rambe hukaya, e mafundi, e maulama walo Komori, ne mafundi. Wanu ndo wakahulazimu wadjushile ndrongo hama ndizo, ili warinike tashjii, warinike courage ndji, hizo rifanyao, ili ridjadidi. Sha ngo hundro, maulama, e mafundi hontsi, e mufti, tsi ndrongo pvokozi wahafilisha, sha ngodjo ishia, mndru hadjuha haye harimwa ze média, ngwambo ndrongo za batani, za concert, hau za husiana ye mvinyo nilo bange, ndrongo pvoko hata mkatsudjo ngazidjo nda hupvi, ngazidjo nda hupvi, sha ze ndrongo za he dini, ze ndrongo za kisilamu, zivuriziwa pvontsi, na wala walazimu ike, wazihimilie pvatsu, riwadunge dingoni. Apvenge sisi, ombo pvanu ikao, ndo rapvendea, rombo Mwenyezi Mungu yaridjaanlie, nanu wabaki na wadjaanlie, wadje ha windji, ngaruwapara, ndo ukaya ye, zinzo ntsi pia ye adabu, ye adabu yahe midji ilawa, ye adabu yahe midji, ne malaho zilawa, zilawa namnadje, ne mapvaya shiyo. Ne mapvaya shiyo kayatsi. Yarendeha msadjadja, yarendeha ngono, mwana ngondo likoli ngurongezi kwa tatu ha likoli. Hankwa gute. Mwana ngondo shioni, hapvazwa mbango ya nambuha, hapvulo, haraka wende shioni. Enda zaho kwa fundi Setkani, bahunlemiza. Pvala hari ngondo shioni. Oloka yarengeze mwana yende baba na ndo pvahanu ndo yasome adabu, wala ndo pvahanu ndo yasome maesha. Emana, kamna za mwangalie heni mwana ashinda arifu harumwa Qur'ani, harumwa le palasho, bahi ho likoli yetso shinda arifu. Yetso shinda arifu. Pvatsina izo, izo ndrabo. Izo ndrabo. Halafu sisi rihimi rirengeze mapva ye adabu ya usilamu, no wana hatru, mana zinu, mana violence ilo hawindji hawindji, ho wana hatru, no wanaume hatru, nezo ndrongo ziri, zinde mapvazi ikao ya fini hwa kafu, kayatsi, katsu exist. Halafu sisi narifanye, ngarandzo rifanye namna, riyalamwe. Ni heni udjo shinda djaridunge, hakike mwana hendo shioni husoma adabu namna ya hukantsi, nena mdru mhuu wahe, hau nena mbabahe, enamna ya hula, enamna ya hurongowa, enamna heze ndrongo pia, zila harumwa le palasho nde yasomwao. Nge yadjoroha, hado henda hadjaraja, hadjaraja. Halafu zinkazitsi hata, e violence, irenge nvuu, ze fudjari, urenge nvuu, ha izo zontsi pia. Apvenge, ridjomba Mwenyezi Mungu, wake wa ware Mwenyezi Mungu amandasi, warangalie, ngarishemeza haku si cliente ya Shamsa Nuru. Rihundre ranyi, wanaume hatru, rwandrwaume hatru, rwababa hatru, awa, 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 na rangarilwa, na mdje hawindji, na mdje hawindji. Na upande wa saya wahusu, emabani hangu, mwadzadze hangu, ne mada yontsi pia, mndru naone, namna ila dhariko hiwona, kahuishe kaiya hukumbi nge somwao. Mwana Khadija, rali, die, mwana Khadija 100 euros, o mwana Fatima 200 euros, enamna iro heko burudji hapvo mapesa landji yao. Ridjibiwao. Bahi ngaridjuwao maudu, emwinyi zilipvwa. Emwinyi zilipvwa, katadjuka hundra buwe, harimwa edaftari yahahe, yahundre, tsikoti ze 100 euros. Babu ngudjo ka hundi baralinga. Ah, kahamba sadaka ndzima, ehulipva 10. Ebabu ngudjo ka hundi baralinga. Apvenge awa, awa, wakati usaudja, wakati ukurubia, ngarishemezao. Na mdje hawindji, ranyi wandruwashe, rwandrwaume, re mada yontsi pia, na mdje hawindji bo, wakati usauhimi. Wassalamu alaikum, na utsaha samaha, eka tsipvweza mbapvi, ndjadjwandza ike nipvweze, sha nde ze ndrongo wizo. Mama, ngwandzo rongowe? Harimia ngwandzo rongowe? Haizo ngamdjo niswamihi, mana yumkinishiha mwambe hayi. Karimu leo nge mdrwadji, yashi. Ntsi mdrwadji. Karimu kaparisa kuteli sha mdjani. Yeo. Yeo djibiwa. Uzito na Mimi tsikandza nindjiye harumwa ukade wa sasa unu kana wa Komori, ngamdjo riswamihi, wadzadze wangu ngamdjo niswamihi, mana tsinomba nafasi zinu ziripviriye, mana shinu shabaha shihu ikao rishiparisa djeli ikao, hene sa ridjo parisa mafundi, harumwa bahati ya mada inu pangwa mada unu, ongaridjadjuwa ledjeza. Apvo ngwadzadze hatru, rabarise bahati inu, baada kanga si harumwa malezi, rione saheli ye mavalazi yo ya hantsi yo Usilamu wa vurizi wo pvontsi, daraja ya juu yarengwa harumwa tabia za kinaswara. Sha mimi, tant que mdzadze Mkomori, tsikandza nindjiye pvanu tsena. Ngamdjo niswamihi, izo ndjoko zamba basa. Riuswamihi rawe. Voilà, mimi tsikandza ndedjeyi harumwa ye mdzadze nambari wa mwando wahe ntsi, mana unu uso wahe ntsi. Tant que mdzadze, amfikiri kaya, Madame la Présidente, ngadjo amba kaya wo mdzadze. Sha wadunga pvanu, wadzadze hangu mlo harumwa ze côté, ngadjo amba kaya wo bani hanyu, hawe kanga pvo ya mshili ya mnama, hau ya lontsi naye. Yapvo nge mwelewa, ye mdzadze nambari wa mwando, randzo rimvumbuwe. Harumwa malezi holiho si maisilamu. Riwono pvwapviri madhwamana wendji pvanu. Pvwapviri maraisi mendji pvanu kao wakado baliye ma première dame. Eli kao wakodo djibaliya harumwa malengwe. Re malengwe ya kinaswara, re malengwe ya kiislamu. Yapvo nge, si uona mtsongoni ka exemple mbili basi. Ye exemple yahe raisi yapvira pvanu, Abdallah Sambi, ngiyadjo mhifadhwi ya mtomba pvahanu yaliyo, riono tsena Ikililu. Wandru washe hao, eka ngwadjiprésenter wo harumwa malengwe, heli ka wo uvaya. Wo uvaya, wo djibaya piya, wo uvaya kikomori, e kiislamu. Sha ridja riparisa, ridja riparisa ye mdzadze hatru rimwandzao, ngwadjo mnika umri mle, yadjo mwendjeza daraja rahani yo aloniyo, mdzadze wa Lukumani, otsa harambe mdzadze wa Fatihu, ngwadjo mlepesa yakane umri mwindji. Ngarionao, ngarisikitihao, sisi wa Komori, si wana, ikao, pvanu amba malezi, wandru yarenga hodani, wandru yarenga nanyi. Yapvo nge eka leo kutsidjibaliya kila namna ladhimu, ebe mwanangu djidjibaliya dje. Ngarionao, heli kao mdzadze nambari wa mwando, heli kao na tafauti ya Madame Ikililu, Madame Sambi na wakadha wakadha. Yapvo nge, holiho, weyi mdzadze, hama ndawe, bo mdzadze hangu. Weyi mdzadze, weyi rumtsibetsela, ndo uso wahe ntsi. Kamtsina makalima, riprofite occasion, hama stehi. Bon, ngamdjo djuwa weshape, ngamdjo djuwa weshape. Sha mi ka wadjibu, nizitowe rohoni, nizambe, niziuzise. Yapvo nge ibaki, tsi mpaka, yo tsi force. Nizionese mbapvi ili, est-ce que ngazidjo changer, kazidjo changer, hama stehi holiho, inde ntsi yahatru, wende mdzadze wahe ntsi kamili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zahandani ya madheli mwana mma hatru yarongowa yapvo ngaritsaho ze swamaha, ikaye na kalima tu kwamba pvanu. Ngarilambao nayi, au ngaridjao nayi, sha pvanu. Ye mana Usilamu wakautsanganya ndapvo kana Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam hakamsubuti. Hauka pvanu harumwa edini yaho Usilamu, eka leo mndru ngwambo haki, mndru kadoka mhara hwamba isa haki. Mndru kamhara kangwambo ndrongo za kishafu. Mndru kamhara kangwambo ndrongo pvoko hena mndru ngudjo amba kana, "A'udhu billahi minash shaitani rajim." Sha eka leo ngudjo pvahanu udjo wambe ndrongo pvoko hena mndru ngudjo amba kana, "Bismillahi, masha Allah." Iyo mndru kadoka mhara. Hauka sisi riumbwa ni Mnyezi Mungu. Apvo kangapvo mndru yaka ladhimu rimre Mnyezi Mungu. Hena zidjofanyishiha, ne hena zafanyishiha, yo ndo handza Mnyezi Mungu. Karina ushinda rizitawe. Djehelu kana hena Mnyezi Mungu atsuzandzia kazina ushinda ziri waswili. Donc, mimi upande wangu le suala ilo, bo mwana mma hangu, hata tsidjo profiter la simna message personnel wahangu. Na, si Madame la Présidente hanika ye permission iyo, tsidjo ombe yanike ye mndru ntsu kalo humvaza. Ila hindri, franchement, ça me ferait plaisir. Idjo ka un grand honneur, eka usiku Madame la Présidente, pvo yalo Paris pvanu, hauka nge Paris, tsimwono juzi harumwa les JO, waka Élysée, hapva ya mna tailleur wa Rose, ne mna tissage wahahe, Rimono na hahimi. Halafu mimi, mdzadze hangu mtukufu, nihwandzao halillahi. Pvanu, ngasi fière parce que we mna belle dame, we mna belle gosse. Narambe za kweli, Madame la Présidente, Madame Azali, une belle femme. Masha Allah, tabarakallah. Sha pvanu, mdzadze hatru, pvanu wewe nde wazaya hena mwanamshe wahe ntsi yahe Komori. Hauka ngori représenter sontsi pia. Hena pvahanu yahima, apvo uri représenter sisi. Leo ye Komori ngedjulwa ukana inu ntsi ya kiislamu. E mdzadze Mdubai, eka ngudjo pariye utsahe abaya yahahe, hadungana ni mdrume wahe, hapvaye nkandu yahahe, yaonese ukana inu ntsi ya kiislamu. Linde le vazi lahatru. Leo mdzadze mtukufu, angalia, ngasi harumwa le duka la Shamsia Nuru pvanu, wono, rangu sahari, rangu kanga, ngizo sha, ha mavazi ya kisitiri mwanadamu, la sheo. Mwenelewo. Pvanu mwanadamu ngudjo ureprésenter shikomori shahatru, utsi mna gauni wa sahari wahaho, utsi mna hijab dje mdzadze wa Zanzibar, ola nde président wa Zanzibar, na mumono, kwamba tsi mdru yaparo mona nyile zahahe. Sha ngudjo tsi mna tailleur wahahe, yabishe mna hijab wahahe, hena yamona, yetsokana fierté, parce que ngaridjuwa ukana président wa Zanzibar, ola ngena damu yahe Komori yahatru. Donc, si uka fier. Pvanu leo, ndaila nakohambiya bo mwana mangu kana, edjo korangamiza, surtout si wa Komori, ndapvo kana ngarandzo ridunge shizungu haku. Ngarandzo ridunge shizungu au point ukana ngariduwazao ukana si wa Komori, si ma Islam. Na pvanu kapvana mwanamshe udjiso, tsi mwanamshe yapvaya nguo ya mstawi, ramba dje, ya msitiri. Angalia pvo rahima pvanu sontsi pia. Kapvatsi mdru yapvaya kiheli pvoko mdru ngudjo amba ukana, ewa landa wa. Sha hata ridjoka urongowa, sha mweriona heli rapvaya. Hena mdru yetsu amba bismillahi, masha Allahu, tabarakallah. Ye makalima ngeyadje yadunge dingoni. Donc, ngamombeyo ukana, tsi nde mdzadze hatru basi, ya, ukana nde mdzadze hatru, ula nde mdzadze wahe Ngazidja, ureprésenter Ngazidja. Sha ngamrongozo ndo wana mama Islam, wanawashe ma Islam, ukana pvanu. Mwanamshe kadonikwa valeur, sha mdrumshe ye udjinika valeur. Hauka hena mwanamshe utsodjinika valeur, wo yatsilinde maudu Mwenyezi Mungu amnike mdrume, udjo mmonesa valeur, hauka valeur yahe, sa ito ndziani. Donc, pvanu leo, hena mdrumshe utsodjisitiri, utsouona ukana, pvanu hena udjo ko untsaha, sha ngedza uyatabihe nge yanione. Apvo nala maudi kadja hahulola, ngudjo amba kana heli na hurondowa, dje heli ndjoko urenga hondani. Mdru le mafundi wayamba uka inu diamant. Sha idjo kotsongeza mauduri upare diamant, nda ila valeur udjinika wo ndziani. Donc, Fatsuze woyi mdzadze hatru, yabaliya yentsi yahe Komori yahatru. Eka leo ngwandzo leo wanawashe wa Komori wanambila ka ha wanawashe wao. Izo diamant. Sha pvwe mdru wa handa udjo kwangaliwa ndawe mdzadze hatru représenter we pays yahatru. Donc, ridjo djibiwa sha, ngendza utsena riredjeyi pvo mngudjo ukana, hena ndrongoo madjailiyo. Madjailiwa. Hena ndrongoo madjailiwa. Apvo nge leo kadjadjo shinda yakaye izo Mnyezi Mngu raha yatsu mombeya. Eka leo riparisa mwananyasi au mdzadze hatru raha yatsu ndjia opvahanu sisi randjia. Esa hatru ndo ufanya, ndo ombeya dua Mnyezi Mngu yambeye imani, Mnyezi Mngu yamredjeze pvo Mngu dju, yado djangalia kado mbili, eka nguroho pvondze, yadjangalie yaone ukana, e pvanu tsirohadje, ye pvanu tsipvayadje, e pvanu shinu shiunda shipvile ndjinikao wa usoni mwa wanadamu, hosoni mwe ntsi yahangu. Donc, apvo sisi, ki groupe clientèle Shamsia Nour, ngamredjeyi tsena, inu appel i lancé o Madame la Présidente, eka ngwandzo upvaye mnango mwema, udjo usitiri washeo. Boutique Shamsia Nour nge Paris, kaniba, ngamdjo baya le duka linu like lahaho. Et je te gère de la tête aux pieds. Kapvatsi tabu. Non. Inshallah, bi idhnillahil karim, udje uringariliye, opvahanu rilio pvanu nde hijab ya mwanamshe, na ndo pvaya nguo mdrumshe pvoko yo ngudjo sitiriha, na ndo représenter, bismillahi, masha Allah, ye Komori yahatru harumwa pvao la kiislam, haukana wende mdzadze wahe ntsi yahatru rihwandzao, Wende mdzadze ureprésenter we ntsi yahatru, apvo nge leo ngarandzao uka hena pvahanu udjo hima, hena mdru atsodo hamba ukana, bismillahi, masha Allahu, tabarakallahu. Président Azali hatsunguwa, na napvo yatsunguwa, hatsunguwa ndro. Ba hatsunguwa mdrumshe wa valeur, wa sheo, wa ulo na mavazi, bismillahi, masha Allahu, lalingana naye. Izo nde mbapvi ridjo shinda ridjibu harumwa le suala lilo. Harumwa le suala lila waka waruzisa ukana leo, wandru wa sirikali narambe, wandru wa sirikali wahe ntsi yahatru eka leo, wandru wa TikTok, au wandru wa Facebook, au wandru wa tijindiri ngwadjao Komori ngwahafili hao nao. Sha sisi, rahimilie za Mnyezi Mungu, eka leo ngarindo ratamie pvala shiyo, au ngaridjao Komori, si karirengwa he le fidjo riyonao, ohusu ze ndrongoo za dunia. Pvanu, ngendzao kana pvanu leo hena ndrongoo zifanyisha opvo mwana mma hangu. Mimi ngamsirengo kana we Mnyezi Mungu nde urihifadhwi. Na ngarombeao Mnyezi Mungu yakazane urihifadhwi. Hau kana mada tsana hambia ukana kapvana ndrongoo ndziro dja husuda. Mwaneleo. Sisi mwono juzi heli rarengwa harumwa umdji wa mdji wa hezi, umdji mtukufu wa mdji wa hezi. Bismillahi, masha Allah, ridjibiwa, rishukuria. Sha, ngarombeao ukana ye hafla ila, sisi groupe Clientèle Shamsi ya Nuru, ngaridjo rengwa sha mbepvoni. Na ritsirengwa ha hafla duniani, no maudu rirwaye berami yahatru ya groupe Clientèle Shamsi ya Nuru, ridungane, tunapvatsi kono, kono ka mkono, ribuwe wo mwango wa mbepvoni, rione malaika pvo yarihimilia, ba iyo ndayo sisi ridhumaniyao. Sha leo karitsidhumaniya za dunia, eka rifanyiwa, karina mbo kana karina udjibiwa, karina mbo kana karina ushukuria, sha sisi, e hafla ritsahao, nde ya mbepvoni, na ubilwa maudu rikane bahati riyoke pvadzima no wandru wadjo kona Mnyezi Mungu, wakati yadjoka udjusa wo uvuli wahahe, rike pvadzima no wandru wadjo kona, e yariumba, yeye ufanane ndi. Izo ndizo sisi riwaniyao, ridhumaniyao, sha katsu, enfin, eka warihimilia kher, eka kwadjarihimilia kher, wo sisi rombeao yarihimilie Mnyezi Mungu, Allah Azza wa Jal. Sha, tsinda hundru. Wassalamu alaikum. Ok, marahaba mendji, yapvo nge hama nde heli ikao rimwambiani usiku wa leo, ikao leo ufumbili, iwazao tarehi 28 mwezi wa Juillet mwaha 2024, ridjihundra opvadzima no wadzadze hatru, ye groupe Clientèle Shamsia Nour, ikao itrendelwa ni Shamsia. Apvo nge rikana mada ya ukana leo wadje wadjitowe officiel zila barnamaji za nyumeni zahao ikao ndo wazitria ndziani, no ndo projet yendeleao hosoni ho, hele bwela saya, kangwadjo likaza, hele pvala shiyo la homdji mtukufu wa Usibo, harumwa ye Hamavu, ili wende walirekebeshe, ili ye ntsoma idjo shitria. Wadjau tsena na mwonezani ye invitation yahe troisième journée solidarité ikao ngedjo fanyishiha rangu harumwa ntsi ya Ulaya ho Paris, ze ntsu zidjao ikao wazamba ngwadjo rudi wazambe. Madama, ilera na dakika 10 lelo razitsahe yapvo nge sari tsindzi kabisa roho, o wakati ikao nde rakanuo yapvo nge ngaridjo redjei harumwa ye mada mshindzi, mwonese ye barnamaji mshindzi mwaipanga, no izidjo lawana rangu iho Farantsa, hata ye barnamaji mwaitria harumwa le pvala shiyo mwono mwalisaidia harumwa mdji mtukufu wa Usibo, ili mdjimlise ridjo baya rilahe wa Komori, ridjo redjei ha mara ya saya, ha mirongozi mema hama nda yanu, ha ndrongoo za saya ndjema hama nda zinu, insha Allah. Insha Allah. Hautsani mwendjezeni mbapvi tsena kabla ridwaza ukana hama nde heli mdjuwao ukana ika ngasina projet hama nda inu, na ndo mwaho wa madrasa, apvo si ufanya ila ukana si uhamba un hijab acheté égale une swadaka, au un article acheté égale une swadaka. C'est-à-dire, harumwa le duka la hangu, unu duka la Shamsia Nour, tsirenge upvande ya tout ce qui concerne hijab. Ngaridjo ka utowa nouveauté, na d'ailleurs, ngaridjo ka invité Muslim, insha Allah, bi idhnillahi karim, mfumbili idjo ka dunga inu, yadje hunu dukani, yadje yamoneseni zindru izo, inshallah, uka ngarizi prépareo. Ndapvatsu koka nouveauté, harumwa un article acheté égale une swadaka. C'est-à-dire, hunu duka la Shamsia Nour ngamdjuwa uka mi upvaza ye mwanamshe Islam, ye mavazi ya Islam, rangu ye mavazi ya shikomori, rangu ye mavazi ya shifarantsa, sha nde mwanamshe yadji sitiriyo ezi nguo zahahe. Halafu, e nouveauté ridjoka wifanya harumwa e projet yahe, omwaho wahe madrasa ya usivu yinu, ngarendao ratsahe vazi la kindrume. Sha le vazi la kindrume iyo, ketsundjia harumwa ikesi ya ile duka la Shamsia Nour. Sha na mdru udjoko hula nguo ya shingazidja hunu. C'est-à-dire, ngaridjoko hula ze nguo za shingazidja, ngaridjoko hula eze bushti, ngaridjoka hula eze nkandu ne ze djoho, ngaridjoka hula eze miharuma, ngamdjoko kana eze bukhuri, ngapvadjoko kaya eze hijab. Ezindru izo pia mdjoka uzihula udukani iho, ngazendeleao harumwa ikesi yaho mwaho wahe ye madrasa ya usivu. Na umwesheleze zani ukana kweli, isa ritimizi le palashio la mdru ahezi wa Hambu, sha pvala rika rirenge miadi, ho husu e mayatima walo harumwa le palashio ilo, wasomeyao harumwa le palashio ilo ukana, hena mifumo mili, si upveha ye shahula shahe e mayatima yayo. Ye projet iyo toujours ngendeleyao. Na iyo emba hindru yo si huirenga harumwa ezindru izo rizihulao, mzihulao. Donc, en un mot, mwandzo ni mbenulieni ukana, ezindru izo, rangu nguo za shingazidja, rangu miharuma, rangu kandu, rangu ze hijabi izo, mdjoko zihula hunu dukani. E faida iyo ngendeleyao harumwa e shahula shahe mayatima yayo. Ye faida iyo ngendao harumwa mwaho wahe madrasa ya usivu. Ye faida iyo ngedjoko hendeleya harumwa e madjamvi yadjoka uhulwa yende yahaliliwa harumwa le palashio ilo. Donc, ngamhulao mba hindru sha en même temps, ye mba hindru mdjoko udja mhule, ye mba hindru yo dukani hunu, ngendeleyao harumwa swadaka, donc ngamhundrao hasanat, insha Allah, bi idhnillahi karim, mdje mzihundre harumwa owizani wahanyu maudu wa kiyama, amina ya rabbal alamina. Donc, izo nde ze nouveauté ridjoka zitia pvanu, ndi tsena hudiwaza tsena, ba mbe se pvala kudjaishiya, hauka uka harumwa telefoni wakati nakozamba, ukana ngarombea o groupe clientèle Shamsia Nour, rifanye umra, mois de décembre, insha Allah, bi idhnillahi karim, ngaridunganao, rende rafanye umra pvadzima, rende rashukuriye Mnyezi Mungu, heze ndjema zinu, pvo yaritsunguwa, ukana si wanawashe leo, wa ufanya ndrongo hama nda zinu, hauka ngasi wendji duniani pvanu, no haritsunguwa ukana si ndo wandru leo, bi idhnillahi karim, rarwaya e beramu yaho usilamu, pvadzima no wananyasi pvao wazifanya, wakaka pvatsi groupe clientèle Shamsia Nour, waochesha ngasi wendji si wanawashe leo, rahima, hautsaha ri avancer ye dini yahatru, hautsaha rihifadhwi ye twama ya maudu na ndo wana, hautsaha riwaheze misihiri, riwaheze madrasa, risaidiye mayatima, sha karitsi groupe clientèle Shamsia Nour basi, sha wao ngwadjo ndo hudja harumwa ze média, wehambe zahao, insha Allah, bi idhnillahi karim. Ok, marahaba mendji, hama nde eli rahamba ukana zila dakika ikao rikazana zende na utsindza roho kabisa. Napvo nge ngaridjo na humlahani pvanu, sha raha redja laha wa Komori. Napvo nge ngamdjo dini mredjezizeni. Heni mdzima ndanyi, wadzadze hangu watukufu, sura za mbepvoni mwakantsi yapvo. Heni mdzima ndanyi, yalahe, wala waridungao, hau wadjo ridunga baanda pvanu. Ili djo ubaya kati, mpango watru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ngarimbeshelao marahaba, nyi wandru ikao mrisuive rangu wakati randisa ye interview inu. Ngarimbeshelao marahaba, ngo mwarenga wakati wahanyu, malahoni hanyu, leo dimanche, mwakantsi ili murishiliye, unge yapvo pande u ngarimbeshelao marahaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarimwambesho bahashinu, rimbesheleni marahaba ho utukufu wahanyu, mwarantsi ze ndrongo zahanyu, mwarantsi ye dimanche yahanyu, mwarantsi ze plaisir zahanyu, ne ze ndrongo, ne ze hayasa zahanyu, mwazirantsi mwazipvalingo no mridunge, apvenge ye ngarishukuria, mana pvo muhundrana na funvu kuu, na hurudi tsena, rimwambieni ukana mdji ha windji, ngarimparaoni ha windji ribuwe milango yahe association ya clientèle Shamsia Nour, ribuwe milango ngiyo ouvert, na mdji ha windji, wandru waume, wandru washe, wala yapvo, tsi ndo hutsoka ambe, ni ntsi yapvo ashe, ngodjo djuwa huka yapvo, hauka ngapvo warumiao ze nvu, ngapvo warumiao ze mali, ngapvo warumiao ze fikira, izo zontsi pia izo swadaka. Apvenge heni mndru nafanye he kiasi Mwenyezi Mungu yamdjaanlia, Mwenyezi Mungu nadjaanlie ridje rionane mbepvoni, insha Allah, bahati ndjema. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani, marahaba mendji, media inu, marahaba mendji, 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 ulo fanya zindji, kureka dunia na akhira, kari kara wendji, kantsi djo dorumiza mabani hangu, mabani hangu na mdje, na mdje, ridje rifanye zindji, insha Allah. Assalamu alaikum wabarakatuhu. Msenuru ngamboshileo marahaba, nyi wandru mwaka udunge direct yinu, na uboshela marahaba msukuzi redjei, mwana mma hatru Karimu, neze juhudi zahaho, Mwenyezi Mungu ndo juhudi pvasa tsi ndasi, uyaridjaliye uke pvadzima nasi usiku ridjoko bo mwa wondja mbepvoni, uke, ye, namba, uke namba wanu wahatru eka Mungu apvendze bi idhnillahil karim. Na humwambiyani ukana wanama hangu, wadzadze hangu, mdjoka uridunga, mdjoka urihimilia harumwa ze ndrongoo zinu. Ngariombea ukana izo rifanyao, nizo rafanya, heli mwaka uziona, yapvatsuka i transparence totale, si tsi ndekina uka leo, si udja rikaze mihadhwara, urikaza ze madjilisi, kaka mdji, ze mali zahanyu, pvahanu zendao, sha mwana mma hatru Karimu ngudjo zamba yapvo, sha hena rifanyao, sitso zitia harumwa ze media. Rangu ze matériel, ika rifanye événement, ika rende riwaswili, si uredjei pvanu, ridja rimwambiyani ukana riwaswili, alhamdulillahi rabbil alamin. Hena shuma shidjo pvehwa ngamdjo shiona. Hena kade ya sima idjo pvehwa yapvo ngamdjo iona. Rangu mwandoni wahe travaux, hata mwisizoni wahe travaux. Hena rifanyao pia sitso onesa ye transparence yahatru. Apvo nge namtsike na harara, hauka na mndru kaduka na harara, harumwa ndrongoo zahusu Mwenyezi Mungu. Hauka beshe kali wo mnika wandru, izo wadhumani yaka ngwendao wafanye kwadjafanya, she zahanyu Mwenyezi Mungu hesa hazirenge haukana, mtraye niya ukana, ngamwendao mwasaidiye. Eka leo wao, wakodja watsahe osoni mwanyu, warenge wafanya zindrwadjina, izo zahao na Mwenyezi Mungu. She zahanyu, esa zikubaliwa. Apvo nge eka mndru ngwandzo afanye ndrongoo za Mwenyezi Mungu, mndru kadoisha wasiwasi ukana, wala dja ufanya. Na Mungu, ezilipvwa ngazidjo hulinda, maudu tswa kiyama bi idhnillahil karim. Ngamumbosheleoni marahaba mendji, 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 mendji. Mwana mma Karima, mwandzo nike mna dakika, juste une seule, nirongowe shizungu mbapvi, hauka pvala, ngodjo ukana kwa clientèle Shamsani Urutsi, de Ngazidja basi, sha ngapvo wananyasi ukana kwatsuyelewa ye shingazidja, hauka ze kabila pia ngasi yapvo. Nifanye juste une minute wa parole française, yaho wanama bi idhnillahil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mes chères sœurs. Comme vous le savez, le groupe Clientèle Shamsia Nour est un groupe qui s'est donné, c'est un groupe de femmes musulmans qui a pour but aujourd'hui d'aller renouveler tous les madrasas anciens du pays, que ce soit des Comores, tout comme que ce soit de La Réunion, que ce soit de Mayotte. Nous sommes un groupe de femmes où la communauté musulmane, comme je le dis toujours, elle n'a pas de nationalité. Donc aujourd'hui, nous allons pour la troisième fois aller porter notre soutien à la ville de Oussivo, de la Grande Comore. C'est une madrasa qui, à la base, est déjà construite, mais qui est construite en tôle. D'accord ? Ce qui veut dire que cette madrasa, lorsqu'il pleut, il y a des fuites et les tapis au sol sont quasiment pourris, il faut dire la vérité. En un mot, les enfants qui sont là pour apprendre la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala, pour apprendre la mémorisation du Coran, sont dans un lieu qui n'est absolument pas normal, parce que quand on dit madrasa, on dit la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala. Quand on dit mosquée, on dit la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et quel est le but ? Quel est notre rôle en tant que musulmans ? Notre rôle de musulman, c'est de faire en sorte que ces maisons soient dignes de notre Créateur, soient dignes de notre Seigneur. Car qui construit une maison pour Allah subhanahu wa ta'ala dans ce bas monde, Allah subhanahu wa ta'ala lui en récompensera le jour de l'au-delà. Donc, le 20 octobre 2024, nous allons faire un événement qui s'appelle Journée de solidarité. Elles sont tous en train de dormir derrière moi, mais c'est pas grave. Qui s'appelle donc Journée de solidarité. Comme vous le savez toujours, nous avons cette habitude. Nous allons préparer des plats, nous allons vendre des articles, des kamiss. Il y aura des vêtements pour femmes voilées, il y aura des hijabs. Voilà, et en même temps, nous allons faire ce qu'on appelle un tilawat, le Coran ou bien un muhadhara, où nous allons appeler des imams qui vont venir faire le rappel d'Allah subhanahu wa ta'ala, qui sera fait en version comorienne et en version française. Donc, nous vous invitons massivement à venir ce jour-là. Cet événement aura lieu donc à cette adresse. Au 4 rue Frédéric Joliot-Curie, à Sevran-Beaudottes. Voilà, donc on vous appelle massivement à venir nous soutenir pour ce projet et nous aider à construire donc cette madrasa, car qui participe donc dans un bien pour Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala lui a promis le paradis. Donc on compte sur vous, on compte sur votre aide. J'ai oublié aussi de préciser, il y a une cagnotte qui a déjà été créée. Elle va être, je vais donner, l'envoyer à notre frère Karim. Il le mettra au-dessus donc de ce direct. Et pour vous qui me suivez sur ma page Aboudou Kamaria Shamsianour, nous allons aussi mettre cette cagnotte pour tous ceux qui veulent nous soutenir dans ce projet, bi'idhnillah al-Karim. Alors, à l'heure actuelle, nous avons fait le devis pour la construction de la madrasa en elle-même, sans la peinture, sans les portes, sans les fenêtres, sans les tapis. Ça, nous allons voir plus tard. Mais rien que pour la construction de la madrasa, nous avons un devis de 6900 euros. Ça, c'est pour commencer donc depuis la fondation jusqu'à la construction. Pour le reste, ça sera un autre devis, mais nous avons déjà commencé cette partie-là. Bi'idhnillah al-Karim, nous allons commencer les travaux à partir de dimanche prochain. Une première partie du matériel, nous l'avons déjà, nous, pris en charge. Notre frère Karim, bi'idhnillah al-Karim, on va lui demander d'aller sur place pour que vous puissiez participer et voir le début de la première pierre. On prie pour que, Inch'Allah, bi'idhnillah, nous le faisons d'ici 2 semaines, bi'idhnillah al-Karim. Nous allons poser la première pierre pour la madrasa. La première livraison de matériel va être faite, bi'idhnillah al-Karim, à partir de dimanche prochain. Vous allez suivre tout ça en direct, comme je vous l'ai dit, avec le groupe Clientèle Shamsianour. Tout se fait dans la transparence. Vous suivrez chaque pas, chaque pas que nous allons faire, parce que ce n'est pas nous qui le faisons, mais nous le faisons avec vous, Oumma du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Marhaba, ji. Le 20 octobre. Le 20 octobre 2024, la date de l'événement. Le 20 octobre 2024. Ok. Marahaba mendji, yapvo nge ngaridjo mlani pvanu, handje mandruvu, rimwambieni ukana, rika pvwadzima no wadzadze hatru ye groupe Clientèle ya Shamsianour, ngu iho Farantsa ni Paris, ikao wadja ili waonese ze barnamaji za nyumeni, ikao wazitria ndziani, no ndo msaada, ndo mwaho madrasa ya nyumeni, harumwa ho mdji mtukufu wa Usiho, ikao rimwambiani, Al Ihsan ya Usiho, madrasa Al Ihsan ya Usiho. Yo nde madrasa ikao ye groupe Clientèle Shamsianour waitria ndziani ze zinu le bwela saya, ngalidjo enda na ukaziwa, ze programu zifanyiwa, ye hafla ipvire iho Farantsa, le 20 octobre 2024, ikao ye adresse yambwa yapvo, ngaridjo zitria tsena hosoni, harumwa ye test pvo dju, ili mdje mshinde mdji ha wendji, yapvo nge ngarimparaoni ha wendji, mdzadze, mbaba, mshe, mme, shababi, shababa, mdjitekeleze o mahalani ikao ndo pvanu événement idjo kopvirwa, ili hene mndru yene yabaliye emedjibu yatsaye, mana izo kutsulatsa, mana eka ubaliya riali 10 utsidiwaze, eka ze riali 10 udjo zitowa yapvo, yapvo nge utsidiwaze ka hosoni ho ngobalikiwa zihwi 1000. Yapvo nge ye shahula udjo shihula yapvo, ye le bubu hau ye nkando ze kabwa udjo zihula yapvo, wende hutamania ye mdrumme haho halali, mdzadze haho, mwinyi mzaya, ye mwana, yapvo nge djuwa ukana urwa wa jukumu ndziro ya ukana ngolindwa na faida kuu hosoni. Yapvo nge Mngu natsi hésité, oliho isho shwabaha, pvanu isho shwabaha, o mdjombe pvoni isho shwabaha, ukana ngopariso hijra zindji, ukana mtsilatse shwabaha shinu, haudjitekeleza ili mwende mwatsange, ndiye wa 20 euros, wa 10 euros, wa 50 euros, ze bidhaa zoka yapvo, mzihule, e shahula zokopiwa, uka ngamdjo kana, e shahula zokopiwa, wata vraiment zokokumbara, raha, shidje kwa rani, jana, vraiment Mungu hizi, kaya. Arjo ukitia. Kao, zokopiwa na zaze baraka, kao, sho tsi shahula, kao, vraiment, apvo nge natsisufu hata hale, mndru natsisufu hata hale, mndru natsoenda waye, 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 yende yadjinonele, yawone hafla ilo yapvo, yatekeleze mbapvi yadjoshinda, yahule isho ikao nde yadjoshinda, no risaidie ze madrasa, wandru wana hatru, yande malezi, inde nsoma, ili washinde waparse malezi mema. Apvo nge hata mpaka nda yapvo ye groupe étudiantin ye Shamsa Nour, ne Comores Dunia News, ho mdjimbifu wa e équipe, na umweshelezani ukana pvala ye mudiri mwananyasi ikao ye usaidia ye Comores Dunia News, mwananyasi Dola wahamba ukana nari continuer combat, hari waswili hunu Comores, ha ufanya mashuhuli ya mdzadze hatru, Bi Mwinyi Mzaya, ikao maudu, awa profiter occasion, profiter pvanu occasion, mlaeni ka maudu, ndo ukumbi wa mdzadze hatru, mdzadze Tuli, mdzadze wa Josta Jo, harumwa mdji mtukufu wa Uzio ya Mitsamihuli, ikao ritrada honi leo, maudu ndo ukumbi, insha Allah, yapvo nge ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana za saya, yeka ye mauti irihiza. Salam. Amina. Inshallah. Marahaba matukufu mwana mahatru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.